pidaging nawegang titiang paling makunci puniki titiang. Parekang Ratu sampun nyanggra nangkil ring semeton dané. Durus, durus medal Ratu. Ritatkala dané jagi pacang mayar-mayar, kénkén ja kaya asung makejerang, pertiwi sakapet-kapet. Wangikan Surya Candra. Lagi, lagi, terus, terus. Iya. Iya. Ya, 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 alasan terbangke. Inggih, inggih, durus Ratu, duk kapan titiang sumasengga ngiring palungguh cokor Ratu. Gelingsing, gelingsing. Oh, sesocan sarwa kecil. Raya angsa utakawan jelaka. Gajah, dan kebaan. Gajah. Ya, ya. Mantap, Pak Haji. Hah? Pak Haji, sing demen iklan di situ, Haji. Ada nang office, mantap banget, Haji. Haji, kok? Ya, tunggu sama dia, yuk. Ada di jalan, tuh. Mesti pakai. Dapat mengerti kok sama. Nah. Ngene. Ya, ya. Sané ngiring alit-alit tolong coba ke belakang. Alit-alit, anak-anak ke belakang, itu jalan. Sané tiasa menang, menang, linggih, linggih. Linggih, linggih. Sané tiasa linggih, menang, linggih. Aturin keluarga sané ngrabih, nggih. Sané tiasa menang. Sané tiasa menang. Keluarga sané ngrabih. Sané tiosan menang, melinggih, nggih, melinggih. Ida sesuunan jagi napak pertiwi. Linggih, melinggih. Alon-alon dumun Gusti. Nak kéngkén patih mapangenan. Bang, ya, belum ni, pada mau pakat belum ni. Tejo, patih. Aduh, aduh, aduh. Patih jelema, masih patih. Ya, tu patih tejo ni. Raga. Ya, ya. Ayo, kita mau ngeduk. Nggih, sampun. Lah, enak kawingking, kawingking, kawing. Bubure lampah sira. Patih tandang. Guru tetaplah guru. Urip itu dadi patih ini. Urip dadi patih. Urip dia. Urip dia, eh. Ayo, kita ke pajak. Nggih, nggih. Ya. Gusti, nah, nih. Ya, aduh, aduh. Masa aku boleh main, ini, ya, boleh main. Ini, yo, yo, si Patih. Si Patih. Apa, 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 apa? Apa, apa? Oh, nanti coba. Aku satu matre, oke. Tapi getah. Tuh, mana yang ngebut yang ini? Ya. Ya, sing serem kena bukan pakai bawa. Benjol, aku sih benjol, benjol. Benjol. Adi mau benjol, benjol. Kakak. Oh, sumping lo, kakak. Sumping. Oh, masa sumping lo, gua namanya. Gusti. Oh. Ya, Bun, ya, Bun. Dindi kan calon arang. Nami. Dindi calon arang. Ribut, repot. Punya apa ini, mau jalan arang? Jadi jalan, udah, udah, udah. Kasih beli bas nggih, kamera nggih. Udah pindah satu tiang itu. Gusti. Nih. Itu ya, tuh. Yang gedang ini. Oh, sakit, kemudian gede, yang gedang. Mak sakit, kena pada tali. Hei, Prabu, ini kaki, Prabu. Ratu. Patih. Ika wau punya gedang. Di toilet wau malih saksian. Ringan, ringan. Ringan, ringan. Bodoh. Oke, Nani. Siap ya, kok, toilet. Buka ya, buka deh. Semeton sané ngadeg ring sisi kaler posko ieu, kalau di depan tuh. Nih, pos nih, nih, monitor itu. Ya, itu semua. Ya. Ada nanti masuk lawan kilo. Nanti ada masuk lah, ya. Oh, ini kau. Nyangket. Adi, adi nyangket. Yén masih bulan, saya nyangket. Adi, duka ya? Hah? Adi, duka ya? Sing durang, ya. Wah, dasar. Sing durang, ya. Inggih, tunas kruna titiang, titiang sampun parekang Ratu Betara Tangkil, dina mangkin niki bakal pamuput. Ya. Ya. Nah, maka mana ya, Danu? Tinggal pesan jani. Kéngkén baos gelah dina jani. Inggih, punapi puniki, Gusti Patih? Durus, durus, mabaos malih, Ratu. Pakon Sri Narasingin Kediri Raja. Nama kana sida? Ulun amejahaken sira walunane. Muni ngaji, papan dane Gusti Patih, ada titah satma petugas. Wah, gumanti mabéla pati, pakai payah kali Kediri, kematian, kematian luar luar. Mapan sira randengku. Patih, patih. Patih. Apa? Patih. Punyang asor ngarepin sira. Sisian ira walunane. Suba dina ci. Mapan onya para pepatihan ané ada di jagat Kediri. Bane Gusti Patih Madri. Maling saji. Onya suba mati di payudan jani wénten tanggal 6. Pihak di bawah sini, pihak. Adik-adik maju nih. Anak-anak yang di bangun, bangun. Adik-adik yang di pintu masuk ke apa nih? Bangun, Mas. Pintu masuk. Dinas semang jadi lahan, kerjakan. Kenapa ané ngajak-ngajak? Sing ngrasa ada jalan semua pakai ada di tangan ya. Oh, boleh. Pasang-pasang, kecil. Soalnya info, pasang. Api yang apa-apa. Api geni ngebyur beduur di langit, pasti lawan. Itu sakti di Walunata. Itu kembali waktu, waktu, waktu. Ya. Enak, makan gak jenuh. Cek, baru kamu. Ya, boleh. Boleh. Masih berdosa. Iya, iya, lagi mati berdosa. Nang sekarang itu. Luas, luas. Sabar, sabar. Wali ngatén tidak sedang prepare. Apa? Sedang prepare. Prepare. Aduh, ya. Kan? Layaknya apa? Ayo. Walu naté dirah, Nyai. Hei! Mati-mati tanpa dosa. Nyisih duweg-duweg matiang anak sing ngelah pelih, Nyai. Anglarakan ngeliak anak sing ring jagat sirah. Nglarang ada-ada darma weci, pangliwak, panggeger, pangeliakan, Nyai, ring jagat sirah. Wek, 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 aku percaya. Larang bakal adu aku pengen wena. Iki tapén wijang Kediri Raja. Dateng ning kéné, lamakan sira, amarga jiwa pramanan kita paling raja. Wah, Nyai nawang, ané teka mai ka gumin ing déwané sing jadoné, mula dané Gusti Patih tas karo mula, mula lakar medani yuda ngajak Nyai pakai nawang. Ajak apa? Bekeke. Dadi yang menang kita. Dadi Nyai sing wengi, kolok, Nyai, kolok. Dadi ketak, Nyai. Dadi ketak, Nyai. Oke. Nih, kalau mati, mati angin. Pingsan, yo. Wah, ya, nih. Ini lah enak, amet. Senjata ning ulun lama ada sina, amet akan. Sila, sing dadi mulana apa Nah, sing dadi nang malang guna dia malu-malu. Sing dadi kematian nak belas. Ada. 20%, 20%. Apa nih? Apa nih? Iya. Ada pakai kertas aja. Iya, dipakai. Pakai paling oke nih. Hei! Hei! Menawa sampun natangi sira Warnada. Ya, ya, ya. Pun suwe-suwe, Ratu. Walunada kita, ayo kita. Amati-mati wong tangkil. Hei, ayo, ayo, mati, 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 mati. Ini bulan datang ini, di bola ya, amat. Nah, Bante Gusti Patih sing